Oke guys, jadi project kali ini gue mau ganti knalpot pakai WRC. Ini WRC nya nih, kita buka dulu ya guys ya. Langsung kita buka. Jadi di sini tuh udah ada WRC silinsernya. Silinser nih bukannya kayak gini. Aku mau coba yang rada ngebentuk oval gini. Terus di dalamnya ada oke, dalamnya ada ini nih guys. Nih leheran. Seperti biasa kita buka dulu bubble wrapnya. Bisa plastik aja nih kayak gini. Plastik doang nih. Oke, langsung aja kita lepas plastiknya. Oke, sekarang ternyata langsung dilas bracketnya. Kalau kalian bisa lihat nih udah main las-lasan mereka, udah nggak udah nggak per-peran lagi di sini, karena di sini sumber bocor. Ini udah berapa ya, kecil banget 38 guys. Coba kita ambil base 3 dulu. Oke guys, di sini udah ada base 3 gue nih. Base 3 gue cobain nggak masuk. Oh ternyata pas guys, 50. Gue bikin 38 soalnya. Oke, nya kecil banget. Listriknya short out ya. Langsung aja plastik ini kita buka. Ini plastik, buka ya. Ini mau menunggu strip. Oke. Kenapa dikasih per 3? Gue juga nggak paham. Kalau di sini dilas. Ya. Tempat tenisnya. Oke, nggak usah dipotong karena tinggal ditarik aja ini ya. Udah. Sobek aja dah. Oke, yang kebuka. Kita singkirin dulu per-perannya. Nih guys, ini kenapa lecet ya guys ya? Nggak tahu nih, ada lecet dikit. Tinggal dikompon lah, atau nggak diapain lagi. Oke, jadi bentukannya kayak gini nih guys, bisa lihat kan? Bentukannya oval. Langsung aja ke video pemasangannya. Guys, ini motor udah siap banget buat gua bongkar dulu knalpotnya. Ini ada kompresor, kita pinggirin dulu.
Oke guys, PR udah kepasang tuh. Oke, PR udah kepasang. Ini moment of truth ya. Ini cold start. Kita dengerin suaranya. Moment of truth. Mana nih? Salah. Masih rada berebet. Ntaran dulu ya. Oke guys, sekian ya. Ini karena geber-geber di rumah, jadi nggak digeber-geber dulu. Oke, thanks for watching. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye-bye. You never share your toys or communicate. I guess I'm just a play date to you. You know I give a fuck about you every day. Guess it's time that I tell you the truth. If I share my toys, will you let me stay? Don't wanna leave this play date with you.